Pebrero 3, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga bareta sa lado lokal, Chinese national na 24 taon na nagtitinir sa Legazpi City, arestado kan mga autoridad dahilan sa pagpepeke nin mga dokumentos asin iligar na pagklamar nin pagiging Filipino citizen. Mga kadagatan sa Bicol Region negatibo sa red tide sigun sa BFAR Bicol. Duwang provincial asin duwang regional most wanted persons kan Bicol Region arestado kan mga autoridad. Pagkakapendyente kan pagdeklarar kang state of calamity kan probinsya, dakula ang epekto sa pagtaoning asistensya sa mga apektado kan nagpapadagos na aktibidad kang Bulkan Mayon. Sa lado national fast-track impeachment mode mantinidong opsyon kan Kamara de Representantes. Supreme Court ruling sa proseso kang impeachment nagdara nin pagkalibong dahil binago kaini ang gustong sabihon kang session day. Kamara de Representantes babaguhon ang impeachment rules. DOJ ibinasura ang tulong excise tax complaints kontra kay Curly asin Sara Diskaya. Sa ibang nasyon, Indian billionaire CJ Roy binadil ang sadiri sa tahaw kan income tax rate. Sa lado ning sports, Pinay tennis star Alex Ayala pinaluhod si Zeynep Zonmez kang Turkey sa pagpuon kang sa iyang laban sa WTA 500 Mudbadala Abu Dhabi Open. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Arestado kan mga autoridad ang sarong Chinese national na nagpeke nin mga dokumentos asin nagklamar na siya sarong Filipino citizen kasuhapon sa Terminal Road 1 Kataning kan sarong mall sa Barangay 37 Bitano, Legazpi City. Sigun sa mga autoridad ang naarestar namidbid na si alias Jong asin nagpaparaman na 24 taon na nagtitinir sa syudad. Napag-araman na 24 taon na nagtitinir sa syudad. Basado sa record, naglaog sa Pilipinas si alias Jong kan Agosto 2022 sa irarom kan Special Investors Resident Visa kung saan kinalaunan natawan nin Special Resident Retirees Visa taon 2009. Sigun man sa investigasyon, illegal ining nakakuan nin driver's license sa pag-utik na siya ang Filipino citizen asin nagamit nin invalid na tax identification number kan pinarehistro niya an sa iyang kumpanya sa Securities and Exchange Commission. Sa irarom kan Operations Order number SBM 2014-048 Section 3, pinagkokonsiderar si Jong bilang patanid sa public interest, national security, public order as in public policy dahilan kan pagbayular kan Philippine Immigration Act of 1940 as in ang revised penal code provisions manungod sa falsification of documents. Sa presente, nasa kustodiya na kan mga autoridad si Jong matapos ang operasyon basado sa mission order katakod kan patong-patong na bayulasyon kaibahan na ang possession of fraudulent documents as in illegal claims to Filipino or Philippine citizenship. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Negatibo sa red tide ang gabos na red tide monitoring sa rehiyon kan Bicol sigun sa ipinaluwas na Shellfish Bulletin number 02 series of 2026 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol kang nakaaging aldaw. Segun sa ahensya, kaibahan sa mga lugar na deklaradong ligtas ang coastal waters kan Milagros asin Mandaon sa Masbate, pati na ang Sorsogon Bay asin Huwag Lagoon sa Matnog Sorsogon. Basado sa ultimong assessment, daing naitalaan na presensya ning red tide toxin sa mga sabing dakadagatan. Dahilan kaini pinagtutugutan ang pagkua, pag-ani, pagpabakal asin pagkaon kang shellfish na hali sa mga nasabing lugar. Sa ngunyan padagos man na pinagmomonitor kan BFAR Bicol ang mga kadagatan sa rehiyon, tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko.
Duwang regional asin duwang provincial most wanted persons ana arestar kan PNP Bicol sa ginibong intensified manhunt operations kana kaaging aldaw sa rehiyon Bicol. Sigon sa impormasyon sa Daraga Albay, bandang alas 8:15 nin pagkaaga na arestar ang region's ranked number 5 most wanted person sa paagi kan warrant of arrest. Namidbid ang suspect na si alias Doms, 78 anyos, na nahahampang sa kasong statutory rape na daing pinagrekomendar na piyansa. Mientras tanto, arestado man sa Libon PNP si alias Bert, 31 anyos, ang region's ranked number 8 most wanted person sa Santa Maria, Bulacan na nahahampang sa duwang kaso nin murder. Sa provincial level, arestado man ang ranked number 10 provincial most wanted person kan Camarines Norte na si alias Al na may kasong attempted rape sa Taysan, Batangas. Ultimong naarestar man sa nasabing aldaw anda ipinangaranan na ranked number 9 provincial most wanted person kan Camarines Sur dahilan kan duwang kaso nin pagbayolar kan Section 5B kan Republic Act 7610 o ang child abuse and exploitation na may 200,000 pesos na pinagrekomendar na piyansa. Sangunya, nasa kustodiya na kan mga otoridad ang mga suspects para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Dahilan kan pagkapendyente kan pagdeklarar kang state of calamity kan probinsya ning Albay, limitado sana ang kapasidad kang gobyerno probinsyal kang Albay sa pagtaoning asistensya sa mga evacuees na apektado kan padagos na aktibidad kang bulkan mayon. Ini ang pinaghiras ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO Chief Roderick Mendoza sa entrevista kan DZGB News kung saan apwera kaini na apektaran man ang mga agricultural as in veterinary offices kang nasabing delay. Sinabi pa kaini na sa ngunyan nakakasurvive pa man ang probinsya alagad nag-aagrangay na ang mga paraoma na apektado na ang umahan kang ashfall sa luwas kang 6 km permanent danger zone partikular na sa Ligao, Ginubatan asin Santo Domingo, Albay. Ipinagtauan linaw man ni Mendoza na ang pighahagad na rekomendasyon ang aprobado ni Governor Noel Rosal kang Enero ngunya na taon asin pighahalat na sana ang aksyon kang sangguniang panlalawigan. Nagkakawat sa 160 pesos sa 205 pesos kada ang presyo kan live weight na urig sa rehiyon Bicol basado sa ipinaluwas na hog price monitoring kan Department of Agriculture o DA Bicol. Pinakahalangkaw ang presyo kan live weight sa Catanduanes na maabot sa 195 sagkod 205 pesos kada kilo, mantang nasa 180 pesos sagkod 190 pesos man sa Masbate. Sa Albay asin Camarines Norte parehong 160 pesos sagkod 170 pesos, mantang nasa 170 pesos sagkod 175 pesos sa Camarines Sur asin 160 sagkod 165 pesos naman sa Sorsogon. Mientras tanto, nasa 300 pesos sa kod 360 pesos naman ang kada kilo kan retail price kan pork o kasim sa rehiyon. Pinakahalangkaw na naitalaan sa Camarines Norte na nasa 350 sagkod 360 pesos ang kada kilo, mantang nasa 320 sagkod 350 sa Camarines Sur asin Masbate. 330 sagkod 350 pesos sa Albay, mantang 330 sagkod 340 pesos naman sa Sorsogon. Nasa 55.88 kada kilo ang average farm gate price kang kopra sa Bicol Region basado sa